G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ ve naˇ sha jaˇ, bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ pon le, awˬ chawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ cu ci nawˬ na ve teˇ moˍ le hk'a leh k'oˆ a mehˍ, hk'a leh teˇ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon bon maˍ taˍ leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ ve 5 maˬ, kaˇ naˉ 16 leh 17 maˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ ve 5, kaˇ naˉ 16 leh 17 le. Teˇ geh g'a, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Eˬ laˬ ve nawˬ hui aˉ co ci chaw teˇ moˍ nawˬ na ve. G'uiˬsha te ve a tuˬ g'uiˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nyi ve heh awˬ hk'aw lo k'ai leh ca nyi teˇ yanˇ, ca nuˇ awˬ ve ve laˇ pa taw, nawˬ haw ehˉ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ chaw yaˇ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Mvuhˇ nyi g'uiˬ awˬ hk'aw lo caˇ shiˍ mehˍ laˇ tcuh ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hui awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha te ve a tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ miˬ heh awˬ hk'aw lo k'ai leh ca nyi teˇ yanˇ, ca mehˍ laˇ taˍ ve le kuˬ chehˇ. Ca mehˍ yaˇ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. G'uiˬsha te ve a tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ chaw yaˇ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. G'uiˬ awˬ hk'aw lo caˇ shiˍ mehˍ laˇ tcuh ve, G'uiˬsha yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha te ve a tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ g'a na k'ai ve pa taw, liꞈ maˇ g'a k'a sheˍ ve kaꞈ maˇ shawˍ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw k'awꞈ na ha shaˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, daweh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a te chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ na hpawˇ lo chehˇ ve Laˇ huˍ naˆ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o, nyiˇ shehˆ moˍ awˇ moˍ teˇ geh bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te leh, haꞈ hpawˇ chaw hpawˇ lo kuˬ piˇ paˇ piˇ a ve kaꞈ, nawˬ hui geh lo gaˬ la leh g'a chiˇ mvuh peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve chi ve awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ngaˬ hui hpawˇ lo yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a caˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, a viˉ a nyi hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ lo chehˇ a ve kaꞈ taˇ k'oꞈ yaꞈ laˇ sheˍ. Teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ k'awꞈ hpoˆ leh yawˇ geh bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ g'a te aˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a ve hk'e, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ yehˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui paw lonˉ yawˇ awˬ to awˬ hk'e caˬ buˇ yaˇ te taˍ ve yoˬ. Nawˬ nawˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chehˇ aw le. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ, hk'e k'o caˬ buˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law gaˇ law chehˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh hk'aˬ hk'e te leh te k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve kaꞈ, dawˇ law gaˇ jaˇ ceˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi kaꞈ, nawˬ hui caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ moˍ awˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ taˇ piˇ maˇ cawˬ law mehˍ le. Nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw kaꞈ ciˉ taˇ piˇ a, oˇ ve kaꞈ taˇ piˇ a, awˇ hpaˇ ngaˇ hpaˇ te leh le, yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi geh g'a ha lehˬ laˇ ve, teˇ geh bon chiˇ mvuh ve kanˉ htaꞈ g'a te ve. Yaꞈ nyi kaꞈ, nawˉ kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve teˇ ca awˬ pon kaꞈ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ 1919 hk'awꞈ htaˇ, teˇ pawˆ cawˬ kaˬ lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kuˬ laˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui chi ma ma ve htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu leh, caˍ piˇ taw piˇ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ gu laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu leh cawˬ kaˬ lo ngaˬ awˬ to kaꞈ tawˇ yaw leh bon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'aw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ dawˇ haˍ gawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi geh miˇ yaˇ geh g'a chehˇ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve pa taw aˬ ma te ha lehˬ le. Ha lehˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ma muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ hk'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve teˇ hpaˍ yuˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi htaꞈ yuˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˍ piˇ tawˍ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a taˍ-oˬ ceˇ, loꞈ kaꞈ teˇ nyiˇ kaˇ g'a taˍ-oˬ mehˍ. Chi ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo mawˇ hawˇ kuiˬ yehˬ k'a teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ gu te taˍ ve, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ te leh chi ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ cawˇ leh naˍ tehꞈ dawˇ laˇ ve le. Ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve chi ve awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aw k'ai peuˬ le. G'aw k'ai peuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, 16, 17, 18 maˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ, aˬ ma ve pa taw ha lehˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi hk'e g'a ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma ma ve htaꞈ g'a caˍ piˇ g'a taw piˇ ve chi, hk'aˬ ma ma ve ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Nawˬ kaꞈ bon uiˍ mehˍ, Pawˇluˆ, mehˍ lonˉ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh laꞈ sheh g'a caˉ piˇ taˉ ve oˇ ve chi, hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Leh G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi ve chi, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ ceˇ. Nawˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˬ ve htaꞈ nyi htaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ ga puiˉ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon hk'a dehꞈ gu leh, awˬ hk'oˆ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, teˇ geh kanˉ g'a te ve pa taw, ngaˬ awˬ to lehˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui bon pawehˇ kaꞈ teˇ pawˆ te gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve le yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ bon pawehˇ hk'a dehꞈ te gaˇ jaˇ ceˇ, nyiˇ shehˆ moˍ awˇ moˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ bon pawehˇ te gaˇ jaˇ k'oˆ ve awˬ moˍ lonˉ te leh, chi hk'e ve dawˇ tcuhˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ mehˍ le. Aˬ ma pa taw le, g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ leh, chaw chi ma ve htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te piˇ gaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ve, nawˬ hui maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ piˇ ve kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve. Ngaˇ lawˬ ve law k'o, vuiˬ aꞈ yuˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˇ lawˬ ve k'o ngaˇ piˇ tuˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ ve hkaˍ nuˉ loˍ law k'o hkaˍ nuˉ piˇ tuˬ ve yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ oˇ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ le k'o, tcuh yaˇ uiˍ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve 16 maˬ awˬ hk'aw le, nawˬ hui nyi nyi oˇ kaˬ lo Kawˍleˍniˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve a shuˍ htaˇ le, Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, Kawˍleˍniˆ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh maꞈ poˍ te leh oˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon kanˉ ca uˉ peunˍ la ve, yawˇ te ve kanˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve kaꞈ, chi ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw bon yehˬ loˍ a ceˇ k'oˆ law k'o, bon yehˬ kaꞈ ca te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ loˍ a ceˇ k'oˆ ve law k'o, yawˇ hk'e leh ca ga piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a loˉ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le ne. Chi ve teˇ ceuˬ chaw Iˉtaˍliˍ chaw mehˍ, chaw chi teˇ g'aˇ chaw Iˉtaˍliˍ chaw. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ, yawˇ ve shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve aꞈ. Hk'e k'o, oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha bon aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, yawˇ te a ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi a shuˍ kaˇ le k'o, G'uiˬsha kaˇ ve. G'uiˬsha kaˇ ve chi ve a, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh Kawˍleˍniˆ geh ca k'ai ve yoˬ. Kawˍleˍniˆ geh k'ai leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Kawˍleˍniˆ-oˬ ce, nawˬ nyi ma daꞈ leh a shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ loˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve mehˍ chi pa le. Hk'e k'o, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehˇ leh mawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ ceuˬ lo chehˇ a ve, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve Siˉmonˍ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ geh nawˬ hk'e, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ geh ca na-e hk'e k'oˆ piˇ leh le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ ca na nyi hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e a pa taw leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hpehˇ leh, oˇ teˇ nyi yaꞈ k'aw juˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve hk'e le, g'a kaˇ ve a pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, Siˉmonˍ htaꞈ ca na k'ai ve. Yaꞈ nyi k'ai shawˉ pawꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca hpfuhˇ daꞈ e ve. Mvuhˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ hk'e leh, Peˍtruˆ meh ve chi teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ mvuhˇ peuˬ laˇ htaˇ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ coˇ yehˬ k'a mvuhˇ pyawˬ awˬ meuꞈ a tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ meuꞈ a tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ meuꞈ a tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e caˇ tuˬ gu chehˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˇ tuˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ te maˍ piˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ lo aˉ boˆ hk'e le chaw paˉ lo kaꞈ chaw paˉ awˬ paˉ lo hk'a dehꞈ hpehˇ yaꞈ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te leh, oˇ kaˬ lo hpehˇ keu piˇ a ve, aˉ boˆ lonˉ awˬ hk'aw lo hpehˇ yaꞈ e piˇ ve G'uiˬsha. Hk'e pa taw Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ, chi ve htaꞈ yuˬ leh tiˇ caˇ-oˆ tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ maˇ kaꞈ maˇ htawˇ jaw ceˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve maˇ htawˇ jaw. Maˇ kaꞈ maˇ caˇ jaw, maˇ kaꞈ maˇ htawˇ jaw k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ daꞈ tehꞈ taˇ k'oˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve. Hk'e pa taw leh, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ chi G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chi, nawˬ g'a te tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ k'awꞈ nawˇ la leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ g'a mawˬ le. Oˇ yehˬ paˇ awˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ chehˇ a ve law. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw chehˇ aw maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh na laˬ ve, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ le k'oˆ leh, yawˇ g'a kaˇ ve pa taw, Yoˬ, ngaˬ chaw chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve Peˍtruˆ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ loˍ le, aˬ ma ve teˇ ceuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Kawˍleˍniˆ htaꞈ Peˍtruˆ geh k'ai leh bon hkawˇ ca na-e, oˇ kaˬ lo k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ peuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, bon hkawˇ g'a na taˉ peuˬ ve pa taw, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ shiˍ chiˇ shiˍ leh, oˇ yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ k'o, A maˇ te, chi hk'e yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ ne ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ ve awˬ ne tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Peˍtruˆ shiˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e taˇ k'oˆ chehˇ loˬ. G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ ve nyi ma gu piˇ pa piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˬ. Nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ loˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te leh, yawˇ gu te laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh Peˍtruˆ bon maˍ piˇ a htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Ngaˬ hui ceh ciˉ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve chi, chaw chi hk'e ve aˬ ma te ca kuˬ yuˬ ve le naˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve htawˇ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ tawˆ la ve, ha lehˬ la ve. Aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve law. Chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve, oˇ teˇ g'aˇ kuˬ yuˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve. Nyi choˬ kaˬ lo chehˇ ve choˬ kaˬ lo ve kaꞈ nawˬ dawˇ a nyi, awˬ viˉ awˬ nyi choˬ kaˬ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ leh nyi saˍ laꞈ kaꞈ hpehˇ leh, bon kanˉ shi kanˉ te chehˇ-oˬ maˇ heˆ laˇ. Chi ve G'uiˬsha gu a ve kanˉ hk'a mehˍ. Hk'e ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Pawˇluˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ naˉ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve awˬ pon yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ a ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve yaꞈ sheh le. Hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve, yawˇ hk'a te a ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ma maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le nawˬ nyi nyi le. Yehˬ k'a maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ a laˇ k'o, a shu gu daꞈ laˇ le. G'uiˬsha gu a laˇ ve, cawˬ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hpoˆ k'awꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha te puiˉ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ te laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ba tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh meuˇ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ 7 maˬ, ka naˉ 24 maˬ leh 24, 25, 26 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te a ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ a tehꞈ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Maˇ heˆ laˇ le. Yeˍsuˆ yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shuˍ a k'oˆ ve. Yaꞈ nyi haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ gaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve, chi ve yoˬ daꞈ jaˇ ve a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ-oˬ, maˇ k'awꞈ na. Maˇ k'awꞈ na ve oˇ ve teˇ hpaˍ law chi awˬ nyi ma hk'aw maˇ keu a k'o, aˬ htoꞈ ma a shu le. Shehˇ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw a shu a k'oˆ ve, shehˇ shiˍ hk'oˆ a nawˬ hui yehˬ te ve a shu cawˬ le. Aˉ hpehꞈ ve awˬ le k'o lo. Shehˇ shiˍ hk'oˆ a yehˬ te ve aˉ hpehꞈ law teˇ hkui k'o paˆ e yoˬ law, mvuhˇ yeˬ la k'o hk'e le, yawˇ hk'aˇ yawˇ paˆ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, nawˬ taˇ cawˇ kawˆ. G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ la haꞈ shaˉ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh ca chehˇ ve law k'o, e maˇ gaˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ tehꞈ k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ oˇ kaˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ sha ve, ha lehˬ ve, gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui paw lonˉ yehˬ k'a oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui paw lonˉ ve yehˬ k'a yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon aˉ hk'aw k'oꞈ e kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. G'uiˬsha geh bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Choˬ kaˬ lo chehˇ a ve a viˉ a nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hawˉ chehˇ a ve pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ shaꞈ. Oˇ ve liꞈ shawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ laˇ le choˬ kaˬ lo. Liꞈ shawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai piˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ hehˉ le. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma shiˍ leh yoˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ lo chehˇ a kaꞈ nawˬ hui awˬ yanˇ sho leh, choˬ kaˬ lo gaˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ sho ve, hk'e k'o hpu shi kaꞈ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ puiˉ aˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ paw lonˉ ve yehˬ k'a kaꞈ bon lawˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a te ve pa taw, ngaˬ awˬ pon lehˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A viˉ a nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ nawˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ le. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ Caˬ shehˉ yawˇ teˇ caˉ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a gaˬ la leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ peuˬ. Hk'e pa taw leh gaˬ la ve awˬ nyi awˬ naˉ ngaˬ hui ve naˆ hkaoˍ ceˇ maˬ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ ca le hk'e k'o awˬ nyi paˍ naˆ lawˉ kaꞈ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ lo gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ lo kaꞈ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha ve dawˇ sha ha lehˬ gawˬ lehꞈ ve ngaˬ hui paw lonˉ geh teˇ geh awˬ bon g'a piˇ-oˆ le. Bon jaˇ paw lonˉ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui oˇ paˇ huiˍ lonˉ hpawˇ lo laˬ taˍ ve teˇ moˍ le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ cawˬ paw lonˉ aˉ hk'aw la leh awˬ kehˬ hpeˇ g'a te la ve le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui laˬ ve chi awˬ choˬ kaꞈ paˇ awˬ chehˇ ve Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˇ awˬ caˬ suhˉ caˇ ve kuˬ laˇ leh laˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, saˍ laꞈ ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ hto laˇ ve choˬ kaꞈ paw lonˉ geh awˬ bon lawˬ a ceˇ, taˇ k'oꞈ e sheˍ ceˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ choˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a choˬ kaꞈ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ choˬ mvuhˇ kaˬ lo พนันสวรรค์ hk'a hoꞈ loˆ k'oˆ kuiˬ awˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Chaw mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha te laˇ ve bon ceh tiˉ yoˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ leh shaˍ maˇ awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ, daꞈ la heh la meh la tuˬ pon ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. Bon ve mvuhˇ kaˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ dawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon ceh tiˉ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha, nawˬ te laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Heˇ, ha lawˬ ha lawˬ teˇ geh k'awꞈ chiˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpawˇ tehꞈ taˍ leh, teˇ geh hpawˇ chiˇ mvuh piˇ lo, oˬ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ la meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ hu yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Co lo co lo daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ hu veuꞈ k'aˇ leh Laˇ hu ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'a htawˇ yuˬ e. Kuiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ lawˇ leh bon shiˍ piˇ Laˇ hu yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bawˬ taˇ joˬ chehˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon haꞈ sha leh bon naꞈ laˇ tuˬ, chiˇ beuꞈ chiˇ beuꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh Laˇ hu yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpawˇ tehꞈ taˍ leh teˇ geh hpawˇ chiˇ mvuh piˇ lo, oˬ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ la meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ hu yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpawˇ tehꞈ taˍ leh teˇ geh hpawˇ chiˇ mvuh piˇ lo, oˬ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ la meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ hu yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Eˬ, bon uiˍ jaˇ le, chi hpu hpu chehˇ gaˬ la leh hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ ma naˇ hkaˇ po htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ k'a, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a, tawˇ kaꞈ yaw, hk'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ te maˍ laˇ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ cuˇ ciˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve maw jaˇ-oˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi htaˇ ceh tiˉ laˬ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ daꞈ ve kaꞈ k'aw hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi awˬ poˍ k'ai ve vaiˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ kaꞈ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te leh, dawˇ nawˇ chehˇ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, saˍ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve paw lonˉ caˬ lawˬ le, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. haˍ htaˇ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ sha htaˇ hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui maˇ baˬ daꞈ le awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui leh awˬ yuˇ hkanˍ g'aˇ ve law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, paw liˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui hkanˍ g'aˇ ve law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'awꞈ ha lehˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha hk'aw yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, pa haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ ponˬ laˬ g'a-oˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ha lehˬ jaˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ teˇ pfuhˍ k'a gaˇ ve maˇ k'ai htaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon tawˇ teˇ peu-eˬ yaw piˇ heꞈ le. A moˍ yawˇ a maˇ yaw tcuh laˇ k'oˆ k'o yawˇ ngaˬ beuꞈ la le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui maˇ heˆ law k'o teˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ choˬ kaꞈ chehˇ a leh yaꞈ puiˉ teˇ haˉ hk'a geh te gaˇ ve lo yaꞈ hk'aˇ, a mvuhˇ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ tawˆ e cawˇ leh le nawˉ awˬ peuˬ laˇ ve ngaˬ chehˇ taˍ ve hk'aˆ lo le 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai tuˬ ve pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ a le, laiˉ hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ la ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui paw lonˉ le, paw lonˉ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve nawˇ laˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'a k'awꞈ gaˬ la ve. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ chehˇ awˬ hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh pawehˇ te gaˇ ve yoˬ ce le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve bon pawehˇ nawˬ mehˍ le yawˇ ve chi a. Hk'e k'o tehˬ tehˬ leh k'o hk'e paw lonˉ mehˍ lonˉ le geh awˬ hk'a geh g'a ga ha lehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le nuˇ hpawˇ k'aw lawˉ g'a tiꞈ daꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le nyi ma hk'aw lehˬ chehˇ a ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ pawˆ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o lehˬ, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ teˇ pawˆ g'a ca te la sheˍ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ k'a gaˇ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ k'a gaˇ ve le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ awˬ meh awˬ le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve bon ce le. Hk'e k'o paw lonˉ yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. chi kaꞈ piˇ aˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Paw lonˉ hui hk'aˆ hk'aw lo te leh teˇ ceuˬ cawˬ le le htaꞈ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ January ha pa 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, nawˬ ve pawehˇ maˇ heˆ, ngaˬ ve pawehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Ciˇ Maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, 11 nyi taˍ leh 13 nyi teˇ ha pa htaˇ, awˬ ti lehˬ le มหาวิทยาลัยพายัพ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le k'o meuˇ htuˉ a ceh nyi yaꞈ nyi teˇ hk'a lehˬ g'a mawˬ yaˇ le. Nyi hk'aˇ suh daꞈ tcuh. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ Saˍ laꞈ naˆ lawˉ le peuˇ gaˬ la ve pa taw hk'aˬ hk'e te g'a nawˬ te mehˍ nawˬ awˬ yaˇ piˇ ve le hkawˇ k'a kaꞈ k'a tawˇ yaw kaꞈ yaw. Awˬ maˇ ca htaˇ te a laˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ chawˇ Saˍ laꞈ Liˇ suhˍ le, yawˇ ve teˇ moˍ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a leh k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ, ngaˬ hui meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ kaꞈ te kuiˬ, G'uiˬsha naꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw nyi leh chiˇ mvuh loˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ, ngaˬ hui meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ kaꞈ te kuiˬ, G'uiˬsha naꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw nyi leh chiˇ mvuh loˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, g'aw leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nawˬ hui peꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ peuˬ la hpawˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui nuˇ kaˬ lo nawˬ teˇ moˍ kaꞈ hkawˇ yeˬ g'a gu leh teˇ maˬ k'a shaˍ ceh chi k'a k'oˆ peuˬ ve yoˬ mehˍ. K'a meuꞈ shaˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ chehˇ a laˇ k'o leh le. K'a gu leh maˇ k'a k'o nyi hk'aˇ maˇ suh piˇ hkawˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve saˍ laꞈ lonˉ le yawˇ, aˉ yaˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ k'a chi awˬ pon ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'e, bon lawˬ leh leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ-a veuˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ laiˉ maˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ g'a te peuˬ. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a te peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lonˉ k'oˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon pa taw, awˬ suhˉ g'a suhˉ g'a ve hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yehˬ k'a awˬ pon yehˬ suhˉ teˇ maˬ te leh chi teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve loꞈ nyiˇ kaˇ g'a taˍ peuˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-a. Awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laꞈ htaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh, meuˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, teˇ geh awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve hk'e G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chiˇ aꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw lonˉ yawˇ huiˉ maˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ suhˉ teˇ yehˬ k'awꞈ te leh chi ve awˬ pon kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ chi ve teˇ maˬ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ piˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ taˍ ve pa taw, loꞈ htawˇ nyiˇ kaˇ k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˇ leh, kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Loꞈ chi ve htaꞈ yehˇ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ meuˬ caˇ vaˇ caˇ kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ naˬ gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Loꞈ chi htaꞈ g'a yehˇ leh, g'a ca caˇ g'a meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ hk'a g'a te kuiˬ awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htawˇ laiˉ g'aˇ g'a taˍ peuˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve, yehˬ k'a maˇ g'a sheˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a htaꞈ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca leh teˇ nyi k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve pa taw, paw lonˉ te leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve hk'e, yaˇ co-e duˬ co-e teˇ co-e peuˬ teˇ co-e kaꞈ, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a leh, G'uiˬsha awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, chiˇ haꞈ k'aˉ la leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Caˉ leh G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ pa taw awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ hui htaꞈ pa taw vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ lo ve kaꞈ, teˇ geh ha lehˬ ha k'a te leh nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh te chehˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a te chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, peuˬ taˍ shuˉ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a choˬ kaˬ lo gaˬ la leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ ve hk'e, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ piˇ. Choˬ kaˬ lo chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ shehˆ moˍ awˇ moˍ teˇ geh chehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ moˍ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ ceuˬ le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hoˉ naˬ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htawˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ lo laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon gu law chehˇ taˍ ve, caˇ tuˬ htaꞈ g'a gu law chehˇ ve paw lonˉ yawˇ geh g'a ga chehˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yawˇ geh teˇ geh nyi ma pfuhˇ nyi ma kaˬ leh g'a te chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ piˇ. Peuˬ taˍ shuˉ taˍ ve yawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ, chi pfuhˇ ha pfuhˇ hpoˆ la maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui paw lonˉ kanˉ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Aˬ moˍ teˇ hkui hpehˇ a laˇ law k'o, laꞈ sheh caˇ piˇ le, paw lonˉ meh lonˉ teˇ ca htaꞈ. Bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh leh hk'a cawˬ kaꞈ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui gu taˍ ve dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ k'o kaꞈ, g'uˇ suhˍ caˉ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ chi maw ceh yuˬ-a veuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ ca yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ ve vuiˇ jaˇ ve pa taw leh le. Hk'e k'o, teˇ geh g'a ga ha lehˬ a laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ sheˍ k'o kaꞈ, yeunˇ hkanˍ sheˍ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ k'awꞈ te k'ai. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi maw ceh yuˬ-a veuˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 40 htaꞈ ngaˬ hui k'a leh hpehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ.